Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya ingin berbagi ilmu karena kemarin sempat AC mobil itu ngorok. Nah, ketika ngorok itu mobil jadi berat. Setelah pergantian unit kompresor dan kondensor, akhirnya normal kembali untuk AC-nya dingin dan kondisi mesin juga tidak berat. Di sini saya mau sedikit kasih informasi buat unit mobil Nissan March AT otomatis kemarin itu. Jadi saya ganti kompresor. Ini kompresornya yang bekas. Dan pas dicek itu ternyata memang si ini tuh nggak bisa diputar sama sekali. Si yang tengah ini untuk kompresornya sama sekali berat banget, makanya dia kondisinya mesin jadi berat. Ini kan dia harusnya bisa diputar pakai tangan nih, nah ini nggak bisa sama sekali nih. Kalau kompresor yang baru itu enteng diputar gini bisa, ini nggak bisa sama sekali tuh, keras banget. Ini kemarin baru ganti juga padahal nih magnet platnya pakai punya Poka. Nah, ketika kemarin diganti kompresor, ternyata setelah diganti unitnya, untuk kondensornya ini panasnya tuh nggak merata, dia cuma panas di sini doang. Nah, indikasinya mungkin karena mampet, jadi si oli atau fren itu nggak merata menyebar ke semua kondensor gitu. Jadi habis ganti kompresor, ganti kondensor. Nih, coba kita nyalakan untuk AC-nya. Ya. Ini saya setel di 26 aja. Oke. Nah, kemarin itu setelah saya nyalain AC sebelum ganti kompresor, pas saya gas mobil tuh gitu bunyi. Nah, sekarang tuh udah halus banget dan enteng banget sih, kayak nggak ada beban. Kalau kemarin tuh bener-bener berat banget ya. Kalau pas jalan itu dia 3000 rpm, kurang dikit segini nih, dia baru ganti perpindahan gigi. Jadi itu buat konsumsi bahan bakar itu jadi boros banget. Itu nyampe 6 km per liter, boros banget. Nah, ini setelah diganti alhamdulillah sudah normal. Dan untuk AC sudah langsung dingin ya, ini langsung dingin sama sekali nih. Nah, ini kondisi pipa juga langsung dingin tuh. Ini udah dingin banget pipanya nih tuh, langsung berair. Nah, kondisi pipa ini juga langsung panas nih, hangat. Kalau kemarin ininya dingin malah. Nah, sekarang karena mungkin kondensornya sudah diganti, jadi merata dia, untuk sirkulasinya sudah normal. Makanya ininya panas, ininya dingin. Dan si posisi kondensor juga kalau dipegang juga hangat. Oh, hangat semua.
Mungkin itu saja yang bisa saya bagi untuk pengalaman saya. Semoga bisa bermanfaat untuk teman-teman yang mendengarkan, dan saya berharap bisa teratasi untuk masalah AC nggak dingin. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.